achinyamata, kodi mukudziwa kuti mutakhala oziyimira panoka mutaphunzira ntchito zamanja ku the Northern Hospitality? Indetu, the Northern Hospitality ndi akatswiri amene amaphunzitsa ntchito zamanja monga ngati tailoring and fashion designing, administrative studies, ICT, electrical installation, welding and fabrication, komanso hotel and catering management. Maphunzirowa mumaphunzira kwa miyezi yokwana 6, miyezi iwiri mkalasi ndipo miyezi 4 mumakhala mutatumizidwa kuma attachments amene skuluyi imakupezerani yokha. The Northern Hospitality ili mu mzinda wa Mzuzu moyang'anizana ndi Grand Palace Hotel pamene panali Dream Private Secondary School kale. Tayimbani foni pa 0885 234 259. The Northern Hospitality. Hospitality redefined.